Kablawan kayo amin, tinaimbag nga aldaw tayo manen, kakabsat king gagayem. Larigiti milaeng ibagakada kayo, gapo iti isusurot tayo iti guidelines, manipod iti probinsya ti Lucosur, awang palaeng ti kasdati nga raramidin tayo manen, may sardeng manen, gapo ta ti kaadu manen, dagiti kaso iti COVID-19. So nga, sumurot tayo kariti reglamento nga mikarkararag tayo, tagsublin tumatlaeng iti dati. Kablaawak dagiti suami namin nga gagayem ken kakabsat uray pa iti kakabsat iti abroad. Karagiti kapamilya ti Capital Christian Center iti buong Pilipinas ken uray pa iti abroad. Kastamot karagiti biyang iti Assemblies of God, Philippine General Council of the Assemblies of God, iti distrito mi nga Northern and Lucandia District Council, pakabuklan iti Ilocos Sur, Ilocos Norte, Abra, ken Ilocos Sur, adapay sumagmamano iti Cagayan. Kastamot karagiti katrabahuan iti Apo, karagiti nagduduma nga denominasyon, iti biyang ti evangelical churches, iti Ilocos Sur Ministers or Evangelical Ministers Incorporated, kablaawang kayo amin. Ti Apo timang benisyon, ti tunggal maysa kada tayo. Kabayatan ti amin agkararag tayo. Iti maminsan manen umay kami, ako mamang iti truno ti parabor mo Apo. Diyos ka nga naimbag, kariti suamin, apanagbiag dagiti amin ngagtalekken ka. Tapno ti daytoy nga kanito, mausar manen daytoy nga wagas. Tapno maidanon ti minsay ti biag kariti uneg ti pagtaingan. Kadagiti naapektaran iti home quarantine, Lord. Kadagiti adda ti uneg ti pagtaingan da mabalim nga danunen. Babaen ti social media, Lord. Babaen dayto nga wagas, maidanon ti minsay ti biag. Kadagiti adda ti radio da ken sa dino manapaset iti dayto nga lubong Apo. Maidanon kuma ti mensahe tapno Apo, mangted kadi ti panakapabileg, panakapapigsa, panakaparigta ket kang runaan nga tarigagay mi Apo. Maisalakan pay dagiti saan pay nga naisalakan. Kang runaan met Apo agbiag kami iti pamati ti likudan ti sangsangwen mi nga pandemya, Lord. Sikalaeng ti kapit mi awanen ti sabalipay. I-commit mi daytoy nabati nga minutos, daytoy live streaming mi, Lord. Sikati maidayaw kami tanok. In Jesus' name. Amen. Kaya't mi nga pagpapatangan tayo iti apagbiit laeng kakabsat, daytoy makunko na nga build strong faith. Panakabangon iti native care nga pamati. Kunak daytoy kakabsat gapota. No panunutin tayo ti sitwasyon tayo, no awan ti pamati tayo, diyakamon, no sadino ti direksyon tayo. Nga madasaludsud ko daytoy, what is one thing we are hoping for that we wish to happen in the next 6 months? Or, sabihin na lang natin, 1 year. No istoryaan tayo, dagiti time when, no, dagiti inaramid tayo nga kari, iti Diyos. Nga tinaminsan ka kuna tayo, Lord, agserbi kami ken ka, oraan niya ti mapaspasama. Agserbi kami ken ka, kasalimot matan mi, dagiti karkarim mi ken ka, ken uray met, dagiti karkarim kada kami. Anya dagiti pinanpanunot tayo, nga namnamaan tayo, nga mabalin, nga mapasamak nga naimbag, itinem nga bulan weno makatawen. Da kayo ti makamo kakabsat king gagayem. Ngem daytoy panaka-build up itinatib care nga pamati tayo. Ti paset ti nasantuan nga surat ti panagkunana, now faith is confidence in what we hope for, and assurance about what we do not see. Iti Lucano, nalawag ti panagkunana ditoy, nga ket ti pamati, isu ti punganay ti panangnamnama, karigiti banbanag ngor urayen, maysa nga panagtalged, karigiti banbanag, adipay makita or nakita. Dahita ti baga ti Biblia no may papani ti pamati. Nga masapol nga ti tao kat agbiag iti pamati. We need to live by faith. No mo pa'y kasta kayat kung maawatan tayo nga naimbag. No anya ti pamati. Ngem nalawag da jay, kung nga ti pamati, iso da jay panagtalit tayo.
iji banag nga saan tayo, anak kita, mamati tayo. Ngem, nasurutan tayo ti biblical, kuna tayo nga faith is demonstrated trust in God. At choice followed by corresponding action. Kasta kumati pamati tayo. Iso da jay, maidemonstrar, maipanagnak, iti panagtalek tayo ti Diyos. Nga iso da ito'y iti talaga nga patsin tayo kat panagnakan tayo da ito'y iti aramid. Well, real faith in God, hard faith, is believing in acting on the Word of God regardless of what the physical evidence may be. Kapag ganito po yung paniniwala po natin, I tell you, ti pamati tayo kat mabuild up, ti pamati tayo kat mapatibker. Nyapay, kuna tayo nga, faith is not something we have or which we have as much as it is something which we do. Gapot tapat yun tayo, nga ti pamati kat iso di may nga banag, nga maaramid ki may panagnak. Halimbawa, imawat ka ti may nga sagot, hamo nga patsyen nga dayjay nga inawat mo kat sagot dayjay. Masapul nga, ada sagot ngem sa mumot nga awaten. Yeah? So, believe is an action word. Iji panamatim, iti may nga banag kat may nga banag nga patsyen nga masapul nga aksyonam. Gaputa, to believe, kada sumkat, iso da iti verb nga masapol, nga aramidem, iji aksyon, kunak kuma. Nga masapol nga ipakitam. In a biblical sense, means to take or to grasp. You can believe in Jesus and in salvation without being saved. If you have never taken Him as Savior, walang mangyayari sa buhay mo. So, you can believe in healing, for example, mamati ka, iti panakaagas, okay, without being healed. So, if you have never received your healing, awambat laang. So, believing is an act of the will. Yun po yan. Believing is an act of the will. Masapol nga maipanagnak, ket ipakita tayo, ket talaga nga patsyen tayo. Amuyo, kuna tayo pa'y nga, faith is always based on something past. Jesus already provided all that we need through the redemption. Inaramid nan, lately lang, nasilibraran ti Holy Week. Rinibribo milyones nga tao ti makamuda ito'y. Sinubot na tayo. Babaan ti papatay ni Kristo kay iso, nagbalegi manipod, jibantay kalbaryo. Inted na ti biyag na, ti ayat na gapo ka na tayo. Inaramid na aminen. So, anya ti kaya that things have to be taken, yung word na grasp, in the spirit realm, they don't just fall on you. Iso nga, patyek nga ti pamatikat, masapol nga, naibatay nga, dadya papatsyen tayo nga ni Apos, nagbalegi nga isura ito iti, pinati tayo, hantay pa nga nakita ni Apos, nga pinati tayo, narikna tayo na ipanagnak ti biyag tayo, gaputa pinati tayo ti sao ti Diyos, iti Biblia. Kakabsat, agyaman tayo, dati o apo matalek unay kariti panagbiag tayo. Ket saan lang adya, even when there was no reason for hope, Abraham keep hoping. Kita nyo, ilustrasyon ni Abraham kakabsat. Apay, ni Abraham ket talaga nga, iso da ito iti ulidan no may papanti pamati. Apay, nga ni Abraham ket pinati na unay. Because believing that he would become the father of many nations, ni Abraham, pinatim dayjay, nga iso ti pagulidanan no papanti pamati, ket iso ti ama iti nasyon nga Israel. Gapo ta imbaga ti Diyos kenkwana, that how many descendants you will have. According to Romans 4:18. No basahin tayo ti Romans 4:18, nga ti kunana ditoy.
Iso na mati as inanama iti saan nga mainanamaan. Amay poon ti panakapagbalin na nga ama dagiti ado anas nasyon. No saan na nga pinati di awan tinapasamak ken kuana. Kas iti naisao ken kuana kunana kas kariti bitbitwen ti kapututam to. Pinati na di nagbiyagan na ket ti panamati na nagaramid iti pag-iso, inaramid na tinasayaat, inaramid na iti maiparbeng, gapo ta iso inaksyonan na ti pamati na. Iti apo, nga iso agbalin nga ama kadagiti nasyones uray pa iti Israel. The question tayo, how do we live by faith? Kasano ti panagbiag tayo, ti pamati tayo? Well, dahito sa ludsud nga daytoy maipaneknek nga saan lang sa uwem nga adda kunam nga adda pamatim nga minumaminsan. No dadumagapot adda relihiyon mo kunam nga adda pamatim, no. Ti pamati saan nga naibatay iti relihiyon, hanga naibatay iti maysa nga sikat nga relihiyon, ngem ti pamati maipaneknek. Iji panagserbim kini Apos uray pay kadagiti nga panawen. Ti saludsud ko ulitek, kasano nga rod ti panagbiag tayo ti pamati? Kasano? O lalo kadagiti nga panawen. Kasano ti panagpaneknek tayo so nga punak nga tilaang kadaklan nga aramidin tayo kadagiti iso iti panagtalinaed tayo iti pamati. Ken kuana nga patyen tayo nga iti likudan iti pandemya, iti likudan dagiti paspasamak, dagiti saan tayo nga maawatan nga no dadduma agpatingga ti bukod a kabaalan ken panagpanunot. Ngem ti Apo sursuluan na tayo agpamati. Umuna, no kasano tayo agbiag ti pamati, face the problem, but focus on the promise. Sangwen tayo, dagiti problema, ngem, i-focus tayo, dagiti karkariti Apo. Sino ti illustration tayo manituyan? Iso ni Abraham. Abraham did not deny the fact that he was too old to have a child. Matanda na po siya, di ba? Pero pinaniwalaan niya sa buhay niya na at the age of 100 makaputot pay laeng. Iso nga uray pa ni Sarah medyo nagkatawa idi. Itapay ta bumakit akon agtawunak ti 90 tapos agsikugak ket ti asawak agtawon ti 100 years. Parang imposible met na awan ti pamatim ngem ni Abraham. Ipakpakita na dito iti maysa nga pagulidanan nga iso nagtakder iti kariti Dios. So nga datayumet kariti amin at tiyempo ti panagbiag tayo, i-focus tayo dagiti iti pamati tayo, dagiti kariti Dios kariti sasaw na ket sangwen tayo dagiti so amin nga problema, sangwen tayo dagiti so amin nga sumangbay ti biag tayo, and we should recognize the realities of our situation, but have faith that God is in control and will do what needs to be done. Hallelujah. Awanen ti amukpay, nga katalgedan, nga ramiden tayo kada ito'y ngalaldaw, do saan nga ti panagtakder tayo, iti karkarini Apo Diyos ti biyag tayo. Ni Abraham, ti pamati ni Abraham, haan nang intulok, brothers and sisters, Abraham's faith did not weaken, even though at about 100 years of age, he figured his body was as good as dead. And so was Sarah's womb. Na matanda na rin po siya na parang imposible na magkakaroon po siya ng anak. Pero anong sinabi po sa Romans 4:19? No basahin tayo kakabsat niya? No adalin tayo, iti panagkunana, iti 19 kunana dito, ket saan ang nagkapoy ti pamati, ket di na imbilang ti bagina kaslawanen, iti kabailan na, idintong sangagasot idin, titawen na, ket ti kinabaket umayen ni Sarah. No diket, itultuloy tayon, namati nga awan, dua-dua na ti kariti Diyos, ket ti mebker ti pamati, nga pinadayawan na iti Diyos, madaydayaw ti Apo.
Kitahan tayo, iti aramiden ti adda pamati na. So, it was by faith that even Sarah was able to have a child. Though she was barren and was too old, but she believed that God would keep His promise. Hebrews 11:11. Basaan tayo, tapno may panagnag ti sa o ti Apo. Nya ti panagkunana, Hebrew 11:11. Gapu ti pamati ni Sarah metlaeng, inawat na ti panakabalin amang isikog iti maysa nga anak, nupay nalabasanen ti tawen na, gapu ta iso imbilang na amatalek, daydi nagikari. Tanyo? Daydi nagikari. Kaya dasawen nagbiyagan na ti kari ti Diyos. Sangwen tayo dagiti kinapudno ti biag, ngem masapul nga pagbiagan tayo ti karkari ti Diyos, madaydayaw tinagan na. Kakabsat, nagtalged unay, itagbiag gapo ti pamati. Ket iti pamati, gapo, imay ti pamati ka nato, gapo ti saudi Apo Diyos. Gapo ti nangeg tayo, gapo ti nabasa tayo, naiinaw ti pamati tayo, tapno iso dayo ti pagtalgedan tayo. Kas iti nagbiagan ni Abraham kini Sarah. Di ba? Iso nga, face the problem but focus on the promise. Next, believe that God is willing and able to fulfill His promise. Mamati tayo ti Diyos nga iso, patyen tayo nga adda mabalin na, nga aramidin amang tungpal ti karkarina. Mano kada kayo, iti nagkari, iti pada nga tao nga, hanna nga tinungpal ti karkarina. Numaminsakat adu dagiti agkari, nga manmano, dagiti mang tungpal ti karida. Iso nga, mano kada tayo iti nagkari, nga within 6 months, or 1 year, adda tinungpalyo, nga karkariyo, iti sangwanan, dagiti nagkarian nyo. Nga mamuyo, no ni Apo Diyos, no anya ti karina, tungpalin na dayta. Amen? Aniyaman dagiti sasawin tukit na ti biag kin puso tayo, sustineren na, tungpalin na, kas itinagbiagan ni Abraham. Iso nga mamati tayo lang nga ti Apo, adda mabalin na nga ramin tapno tungpalin na ti karina kada tayo. That's why when we pray, we talk to God about our situation. Right? Nagkararag tayo, makipatpatang tayo ti Apo, ket ibaga tayo iti karirik na tayo, ti sitwasyon tayo. Ala ket ti focus tayo kada itoy, dahi ti pandemya, makauma pa ikit din. Diya, dahi itoy, mapaspasamak kuna dagiti dadduma, puwera de los buenos. Ket kuna na, kaanun to agpatingga, kaanun to agsardeng dahi itoy. Kaanun to ti panagsagama dagiti Pilipino, dagiti tattao, nga mlaglagi po nyo, nga saan lang nga Pilipinas dahi itoy, global crisis dahi itoy. Sang-sangwen tayo. Kat awan ti makapredict, no kanong agpatengga, awan ti makaibaga, nga intong bigat after 1 year, 2 years, 3 years, kakabsat, pamati lang, ti panglaban tayo daytoy. Iso nga no agkararag tayo, ibagbaga tayo kini Lord, hantay nga mabuteng kin madanagan, tada Diyos sa pinati tayo, adda mabalin na nga ramiden, kaya na nga tungpalen dagiti karkarina kada tayo, numasaksakit kaagasan na ka, nagkurang ti kasapulam, sabtin na ti kasapulan tayo, aniyaman nga pangangailangan tayo, ibaga tayo ken kuana. That's why when you read God's Word, He talks to us about His promises for our life. Isong agkararag tayo, agbasa tayo ti Biblia, ket dagiti karkarina, tungpalen na. Apay nga pagayat kong ilustrasyon ni Abraham, iso ti batayan, ti pamati tayo, kas ti pamati na. Abraham never wavered in believing God's promise. Abraham never wavered in believing God's promise. In fact, his faith grew stronger. And in this, he brought glory to God. He was fully convinced
that God is able to do whatever He promises. Hallelujah. No ituloy tayo, nga basahan mo't laeng, ija Romans, manipod ija 4, ija 20, kakabsat, kinggagayem. Ket saan ang nagkapoy ti pamati, ket dina met imbilang ti bagina kaslaawanen ti kabaylan na, idinto agsagasot idin ti tawena ket ti kinabaket umayen ni Sara. Ituloy tayo, nudiket na mati nga awan duadwa na ti kariti Diyos, ket timibker ti pamati na nga pinadayawan na ti Diyos. 21, ket napnek unay atiin karina, mabalin namet atong palen, ken kuwana, madaydayaw ti Apo. Nagimbagan daytoy apang ibatayan tay ti pamati tayo. Iso nga ni Abraham, iso ti pagulidanan, ang makita tayo kat na umalis tayo pa Matthew 9, 29, 30. Then he touched their eyes saying, according to your faith be it done to you. And their eyes were open. Hallelujah. Nagimbag apagbatayan tayo. Nubasaan tayo ti Lucano, idin sinagid na ti matana kunkunana, kas iti pamati yung maaramid kumakada kayo. Ket kariti matada nalukatanda ket ni Jesus imbili na kadakwada itinairot ako na kitaan nyo tawan kuma ti makamo. Ipakpakita na dito nga ni Apo Jesus nagagas ket impakita na nga ti panakagas ket pamati. Sinagid na laeng ket ti panakasagid dagitoy nga dan anayen na naipanagnak ti ayat iti Apo. Ephesians 3:20, nya pati kunana dito, now to Him who is able to do immeasurably more than all we ask or imagine. Hantay nga marukod, hantay nga pinanunot, nga panunuten, dagiti kinaimbagas la, imposible ngem, gaputi pamati, nga dito pa dinawat, kunana, according to His power that is at work within us. Hallelujah. Nya pa'y, believe that God is a rewarder. Believe that God is a rewarder. Mamati tayo, nga ti Diyos iso ti manggungguna. Oh, nudaddumahan tayo nga malagip dagitoy. Nga nudaduma kaslagar aramid ka lang para ti tao. Nudaduma kaslapan nung palbilin laeng. Nudaduma adutag sirserbi. Nga ti panagserbida na kay batay ti tao. Kadagiti kumitkita kadakwada. Kadagiti tao nga ay wenda gapo tay suda ket crowd pleaser da laeng. Kadagiti tao da lang ang mga mangkitkita kadakwada. Ngimibagak kada kayo. Dagiti suamin nga mamati ngagserserbi kinapo Dios. Ngagserserbi nga ti pukos da. O handa nga gararamid nga para ti tao nga magserbida para ti Dios. Gapot apatyen tayo nga dadya Diyos matalek kada tayo. Dadya Diyos sa pinati tayo. Amuna na iti gunguna na kas may parbeng kas rukod tinaramid tayo matlaeng. Nya ti guna na ti Revelation. Tatunggal may sa awaten nanto kas rukod itinaramid mong matlaeng. Kakabsat. God promises that if we seek Him and live in His righteousness, He will provide for our needs, in that if we find our joy in His presence, He will grant the desires of our heart. Kariti Diyos na ita, nagkurang ka, sabten na ti kasapulam, han kang agmermerdot, nagkurang ka, han nga madadaal ti aldaw mo, han nga madadaal ti libnos ti rupam, kin sakit ti ulom, gapulan ti panagkurang ti kasapulam, kakabsat, amin tayo mapadasan tayo tagkurang. Amin tayo mapadasan tap numarukod ti pamati tayo. Numay papanti kasapulan laeng. Iti sabaling aspeto mapadasan tayo nga dariti crisis ti panagbiag tayo. Kariti aming aspeto may palubos nga lumamiis tayo. Tapno masursur tayo nga birukan ti presensya ti Apo. Birukan tayo ti rupa ti Apo. Iso nga tunggal banag akapadasan, marukod, no siya sino tayo, no adapamati tayo, nga agtuloy nga agserbi kini Apo Dios. Nga mamati ka, nga tunggal kinamatalik mo, tunggal aramidem, adagururay,
agun-guna titunggal may sa kadatayo. Iso nga, dahita ko mati pampanunutin tayo nga ti Diyos, amuna ti pamatim, amuna ti desire ti pusom, han mo pa yung bagbaga kakabsat, kat i-provide na rin ti masapol tayo. O, patyen tayo nga ti Diyos, iso kat Jehovah Jireh, i-provide na rin ti tamang kasapulan tayo. Apno, may paniknak nga iso ti paggapuan ti so aming nga banag. Ipakita na nga oray pay ti presensya ti Apo iso ti mang penek, iso ti mga nanay, itiragsak kintal na ti puso tayo, itirago ti puso tayo, gapo ta iso ti natalged nga pagkamangan iti tiyempo, iti kasasaat kin kastoy nga sitwasyon. Ken kadito so aming nga tarigaga iti puso tayo. Kakabsat, iti Hebrews 11:6, and it is impossible to please God without faith. Imposible iti mga ayo ti Diyos nga awan ti pamati na. Anyone who wants to come to Him must believe that God exists and that He rewards those who sincerely seek Him. Iso gungunaan nanto. Dagiti matalek, apudpud no. I like the word who sincerely seek Him. Kadagiti mang birok iti presensya ti Apo. Kadagiti napudno ng agserbi. Kadagiti amin agserserbi saan nga naibatay iti relihiyon. Hang nga naibatay iti maysa nga tao. Hang nga naibatay iti kinakapoy. Hang nga naibatay iti siya sinuman, iti asawam, iti anak mo, wino siya sinuman. Ngem, iso na pundasyonan ti pamati na, nga ti sentro ti pamati ni Kristo. Gapota ti panakaisalakan no, may papanti panakaisalakan individual. No may papanti pa nakagunguna, saan nga by family, saan nga by church, no? Han nga by barangay. Tunawatan tayo ti panakaisalakan sinaggaysa. Tunawatan tayo iti gunguna sinaggaysa. Awatem to kasrukot. Iti gunguna nga inaramid mo. Edi si bibiyag ka. Kakabsat. Nilaing Apo, ti pagbiyagan tayo. The just shall live by faith. Tinalinteg, ngagserserbi iti Diyos. Agbiag iti pudno a pamati. Nga ti pamatin, ada kinatibker. San kalaing nga natibker, no ada napintas, ngar aramidan. No ada pa nagkakatawa, ada ragragsak, ada iti happenings tayo, ada iti gatherings tayo, ada iti makan kinda dumapay, ada birthday. Iti so aming nga sitwasyon, may pakita, ti pudno nga pamatin, nga pagbibiyagam, ti kari ti Diyos, pagbibiyagam, nga ti Diyos nagkari-kari ti sasauna, tapno iso panunutin tayo, tapno iso, iti panangsango tayo, ti problema tayo, agbiag tayo, ti kariti Apo, ti biag tayo. O, hantay nga tulok, amadadaal, ti biag tayo, gapo kayo ti paspasamak. Kaya patsyan tayo, nga iso, willing, amang tumpal ti karkarina. Kaya patsyan tayo mat, nga iso, manggunguna, karag iti matalet, iti panagserbi. Karag iti na impuswan, amang birok, iti panagserbi da kenkwana. Kadagiti agtalina ed iti presensya di Apo. Kadagiti agtalina ed iti pamati nga saan na magaraw. Sakbay nga kararag tayo. Malagipyo na jidwa nga nagbangon ti balay dati igit ti baybay. Dahil di may isa nagbangon ingkali na ti poste iti kadaratan. Nga may di may ti bagyo gaputawan ti natibker a pundasyon. Iti may ti basit pala nga bagyo na tumban. Ngam ti may sa nagbangon, iti may sa nga pagtaingan, ket iti puting na, inkali na insemyento na tinatibker, apay, saan nga tituktok, ti pinapintas na, hanga ti ruwar ti pinapintas na, ngem ti pundasyon, ti pinatibker na. Kadi may ti bagyo, nakita na anatibker.
ket saan analakang natumba kastamat ti pamati tayo. Kakabsat ti daytoy apanawen. Ti focus tayo. Isu kuma ti panagserbi tayo kini Lord. Nga patsyen tayo nga dinangayab kada tayo. Gungunaan na tayo. Numatalag tayo. Ket pagbiyagan tayo. Dagiti sasauna ken karkarina kada iti so amin amamatikan ko na pagkararag tayo. Manakabalin a Diyos mi. Lord, agyaman kami. Awan ti ammumi nga kaimbagan no saan nga ti panagpamati mi an natipker ken ka. Ammumi nga ni Satanas kan kanayon nga mangberbirok kari ti abot. Tapno padasin na nga tinagan dagiti tattao. Babaen kari ti paspasamak, kari ti buteng, kari ti saksakit, kari ti viruses, kari ti anyaman nga iyegna nga lasaten dagiti tattao nga pinarsuam. Nga mapo umayak ken ka manipud ti trono ti parabor mo. Dawat ken ka nga kasyam dagiti pinarsuam, Lord. Kaya po sinursuruan na kami nga agbiag ti pamati. Tapno ti saom nga intulim mi ti puso mi. Isuda ti pagbiagan mi. Kaya po isuda ti inspirasyon mi, Lord. Tapno agserbi kami. Kaya anyaman ti mapasamak agbiag kami gapo ti pamati. Gapo ti pamati. Faith is trusting God no matter what. Anyaman ti mapasamak, di minto, baybayan ti pamati mikan ka. Agbiag kami, gaputa sika, iti nang sursuro kada kami ti panagpamati. Lord, kasrukod ti pamati mi, ipagteng na kami, uray ti gunguna, nga ited munto kada kami, iti masakbayan nga laltaw. Agyaman kami ket bendisyonam dagiti suami nga nagbuybuya. Bendisyonam dagiti suami nga dumdungeg, Lord. Parabura mi da, Lord. Ket tulungan mi da sa di man ti lugar da. Nadamasaksakit, Lord, kahit ko tagministro. Nga gapo iti sao ti pamati. Manipud ulo agin gana ti dapan. No adda biag ita nga ipagarup na nga isu adda kubid ken kuana, adda marikrik na ti bagina. O saan mi nga itag-ay nga ni Satanas isu tinang nangruna nga mangdominar ti puso ken panunot ti tao. Ngem babam ti dara ni Kristo patyen mi nga nyaman nga nanayen manipud ulo agin gana ti dapan. Sagidem kadi babam ti dara ni Kristo Jesus in Jesus name. In Jesus name. Lord, agyaman kami tagaputi sapsaplit mo, iti daram ane parukpok. Inagasan na kami, gaputi pamati. Lord, nadatao dito yung madip-depress, at datao dito yung maupay, at dahil iti tao nga maririribok, Lord, itid mo ti peace of mind. Tulungam, ilip up mi karite imam, kat sagidim ka di Lord, babaen ti panangted mo ti kabya kental na iti puso na gitoy agakabsat. Nada dito iti awanan ti kasapulan, Lord. Mga ramit ka tinaimbag nga pamuspusan, kat sagidam dagiti biyag dagiti tattaom, kat di mo idabaybayan. Anyaman na pagkakasapulan, Lord, iti daytoy nga aldaw. Kang runaan tagberbirok iti panakaisalakan, isalakan mo idapo. Agyaman kami. Sika iti may dayaw, awanan ti sa balipay. Ket dawatek, Lord, iti na Diyosan nga pamendisyon mo. Kariti suamin nga nagbuya, ken nagdengeg. Ikomit ko ti panagyaman. Itinagan na po miso Kristo dawatek amin nagitoy. Amen. Amen.